How una dey, my people? Welcome back. This is your boy, Gary Adams Link. Thank God it's Monday. For sure. They say Monday is the most hated day of the week. Yeah. Well, thank God it's Monday, and this Monday go sweet for all of us. And I have my honorable co-host here. Celebrity local man. So thank you guys for joining us today. And of course, invite your enemies, invite your loved ones, invite your gossipers, invite everybody in your village to join the Adams Link family. Share our video on all those WhatsApp group, TikTok group, every other group out there, just so that the family go big. We will surely, surely recognize your input, and also by the special grace of God, you will be rewarded directly and indirectly. Amen. So, guys, yesterday was Sunday, and there was a day of testimonies. And speaking of testimonies, we're going to talk about Paul Enenche, how he disgraced a woman who apparently allegedly gave fake testimony. So we're going to address that matter. And apart from that, we're also going to look at Junior Pope. May soul continue to rest in peace. And then we're just going to elaborate on the matter that I already discussed with you the other day concerning Mami Water, Marie Spirit, Water Spirit. And I have my guy here who has seen Mami Water before. And me, I don't know how Mami Water be, but local man have seen Mami Water before. Abi, you don see am before now? I don see am once. How Mami Water look like? Na that kind of babe wey dey fine now. Dey fine well well, yellow. And the downside go be other part for fish. How the fish? Which of the fish? Tilapia fish? Baba, catfish? I no dey close to am. Or you no know the kind of fish. E get scales. Baba, na croaker fish. Eh? Na that fish wey you cook na yesterday. Na kpala fish. Baba, I don't know. Baba, I don't know. But you just know say the down part be fish. You want to be specific. No, joke apart. If you have seen Mami Water before. No, to tell you the truth, even the area man see am, people wey dey among people wey see am dey among our viewer, they will remember that year. I can't remember. I can't recall the year. I no talk say you never see Mami Water before. Everybody, based on the part of the fish, if you see something, you will be able to describe it. Because how e be. Ma go close to Mami Water. Chairman, you don see Nyanya Bridge before? I never see am. You never see Nyanya Bridge? I never see Nyanya Bridge. How Nyanya Bridge be? E dey as e be for your eye now. Eh? E dey as e be for your eye. Chairman, never see Mami Water before. How Mami Water be? Yeah, I tell you now, I don describe am now. Yellow, get long hair. Which kind of hair, black or white? Black hair. Okay. But long. Okay. E get boobs? Get boobs now. E dey show? E no show out. Wetin take cover am? As in, e wear bra? Yeah, I'll tell you say e wear bra. Adams. Abeg, you don pass any goddamn one Mami Water here. No, no, I believe you. You hardly believe somebody, some things now. See, the thing be say, if you see something, describe am. Okay, I don tell you the one wey me I see. I don tell you the way thing I fit describe, but no, that maybe na Titus or na Kpanla. How Mami Water be, describe am? Na this discrimination I don tell you. Half human being, half fish. So forget about the rest. So if e be half, na woman or man you see? Baba, we will talk about it. Dem dey see man Mami Water? I no see man Mami Water. Na woman own you see. Bro, we will talk about this thing. We dey talk. Abeg, you na just dey confuse ourselves. No be say we confuse ourselves. Okay, we are going to revisit the matter, but make we talk about Paul first. Okay. Let's talk about Paul first. Let's talk about Paul. Make we play the video. God on this mountain, and they are appreciative of God. So your name and what God did for you. Praise the Lord! Above only! I want to appreciate God for my life and my family. And I want to thank God for using mommy and daddy for our sake. It all happened that I was trying to school in National Open University. Before I came to this Dunamis, there's a lot of things that is happening in my life and my family. From my father's side and my mother's side, nobody is a graduate. They will only ended up primary or secondary school. Praise the Lord. But when God remembered me, I got job and I was working and I decided to further my education. I started the school. I want to do law program. I started 2014. So I continue like that, and I want to thank God because during that time, I never lack of money to pay my school fees. Praise the Lord. I keep going to the extent I go to 500 level and challenges everywhere. Problem, sickness, they afflict me with leg, and I cannot be able to finish. My mates have finished. So the law program is 6 years. So since I cannot be able to meet up, some of my mates finish and I keep on like that. And yesterday, God let me. Well, she said that embargo was there in the course of her program. In the course of her program, she was afflicted, and it looked as though she wasn't able to, or she isn't going to finish that program, but God helped her. Yesterday, she graduated, like she said, the first person to bag a degree in her family. Degree in what? In what law? What's it called? What's the name of the degree? Like medicine is MBBS. Give her the mic. What kind of degree is it? My medicine is MBBS. BSc, sir. BSc in law, sir. So the testimony is a lie. There is nothing like BSc in law. You either have LLB or BL. It's a lie. The testimony is a lie. Please go back to your seat. Shit. BSc law. Is that how lawyers speak English? Please, please, anybody who comes to this altar to share a testimony that is not true, you do it at the risk of yourself. At the risk of yourself. We are not playing here. We are not faking anything here. When she started her testimony and she's talking law, I knew there was nothing like law. No matter how bad it is, it hasn't got to that level. Then you say you got a degree in law. What degree? BSc. Is there any lawyer here who has a BSc in law? Lie testimony. Come to stand on the altar to tell lies in the name of testifying. Anyone who dares that, you do it at your detriment. The Lord that maketh alive. Come to make it look like the word of God is fake, or that what God is doing is not real. You do it at the detriment of yourself. I love wetin Paul Enenche do. Because these so-called church members of a thing, or some, how will I put it? Now, let me just call them member. Sometimes it gets some testimony wey they will talk. Even you, me wey be say maybe I just come the church to worship, as in to maybe they invite me on my church. Sometimes they imagine. Which kind of testimony? Which kind of testimony be this? So some pastor we know, but they overlook. But anyhow you overlook am, e dey fall your church hand, take it or not. E get church, they do program, pray finish, say people wey experience some miracle between that minute wey they come out, half of the church came out. Ah, na so the miracle dey free reach. As in, no be say it's possible, but me I know say out of 100 people that came out, I'm very sure of say 20, 30, 40, they no, they just won't come out. No. Normally, if something, if maybe I'm in the church, I pray, then we expect it, I pray. If something touch my body, why not? I'll come, ah, Pastor, this one be dey pain me before, but after you pray, the pain, I no feel am again. When you feel am, you come out. But some people will just want to talk. Just like this woman now, where she go shoot herself by herself. Law, the English no balance like my own. Imagine say I come here now, I come tell una say I be law. I read law. Now the English, now as a law student or as a lawyer, your English, everything about you need to stand out. Now you, she be law, her English dey upside down. She be law, BSc. Even right now, to tell the truth, I don't know say me, I just know now say as a law student, no be BSc. LLB. LLB. So we learn. The woman don make me learn now for our own foolishness. Okay. So wetin Paul Enenche, some people will say, "I know Paul Enenche for her hand." No, if they continue to do them like this, they will respect themselves. Oh, I'm a law, I'm a graduate o. I finish as a marketer. Paul Enenche still be like, relax, say, okay, man, a marketer. But move as a marketer, you need good English to convince your customers. So wait, okay, I'm a graduate o. I finish for my tailor work, man, dey learn. You are good to go. Well, I understand wetin you talk o. Okay. I understand say there are a lot of fake testimonies, and there are testimonies wey no require you to even come to altar. Yeah. They even require you to sit down and just tell Ale, thank God, Alhamdulillah. There are some people who go comot for house, they hit leg for stone. Maybe they dey go one important interview, they go hit leg for stone. They go see rub something, see go that interview, they'll come back, talk and tell testimony. You understand? That kind big church like that, I expect people who wan bring testimony come outside, they go bring real strong testimony. That woman was right. Okay. Eh? That woman was right. In which way? She actually go the law school. Okay. And there is pictures to prove it. And name even come outside. See her, see her here. See her here. Now she know she's not that learned. You know, say na National Open University. No be everybody. And that guy be like say he go school, he dey work for, but he English no dey correct. National Open University. He English no dey correct. Okay. So she actually get LLB in law, and her number na 2262, LLB in law. Ayem Victoria Ni Nena. So, Nena. So I no go still blame Paul Enenche. But I still expect Paul Enenche to be like, okay, I no go blame, because if you are a law student, you suppose dey learned. Yeah, yeah, yeah. To understand wetin you read. Wetin you Firstly, you no know wetin you read for school. That means the school go through you. You no go You no go through the school. Yeah, yeah, yeah. So I no still blame Paul Enenche, but the woman actually go law. So make we forget that. But to tell you, based on this very matter, if Paul Enenche can come across this thing, I would still appreciate if he can call that woman back. Go tell her make he go back, go learn. No be even to go back or not go back, because you just dey, like, in Embarrassing. Embarrassment openly. So no be wetin I, oh yeah, this woman, I didn't know. No be Paul Enenche was so, like, e be like say the thing vex am. E vex am, yeah. And because even me, based on the way I talk now, as a lawyer, you dey speak that kind of Turanci, Baba, even me, I no go believe you. But now, based on say na true, law na law. You, the woman go, e no go, e go school. That is why they dey say law, you go come go for barrister. Na that barrister dey hard, gone, gone, gone. That one, no, nothing like open. You know, that time, of university. Your English go soft. Make we forget that matter. Make we talk about Paul, Junior Pope sharply. Okay. And this Mami Water matter. The other time, this girl posted a video. And we don see similar video like this before. Similar video of people going near to the river to give sacrifices to gods, to worship the river goddess, something like this, to worship the river goddess. So the thing be say, I advise people yesterday say, you know, person go talk say, I don't know where you stand though, but you tell me where you stand. Person go talk say, give what belong to Caesar to Caesar and give what belong to God to God. Abi? Yeah. Then I no understand. I advise them, you cannot be playing both sides. God don tell you say na jealous God e be. Don't associate any partner with me. Yeah. You go worship this one today. Tomorrow you go worship this one tomorrow. I come advise them. If they believe so much in their God, in that juju, that marine spirit, why not stick to that marine spirit? Stick to it. Worship am well. Guide am well. worship every day, dey go praise am. Why must you go to church? Why must you go to mosque? It's not by force now. God no force anybody to worship am o. Yeah, nobody, no. So that one even bring some arguments to, although some people actually understand wetin I talk o. But my advice, if you know say you dey worship one thing for there, I go advise you to stick to that thing. No be say you go use one mouth talk say, "See, apart from church or mosque, me I dey go, see, some God still dey o, make we need to respect o." Why not stick to that respect and respect those people and leave people for church, leave people for mosque, make dem wan go mosque? I get your point very clear and loud. If you like, tell them from now till tomorrow. I still believe say 95 or 99% won't change. And why? You know now, I'm a Christian. You're a Muslim. Sometimes we go there, you tell me, say, "Guy, I wan come on Friday, you wan go pray." Do you know why? Because you are proud of your God you worship. Me on Sunday, maybe you come on in the morning, I fit send you message, I dey church. Because wetin? I dey proud of God wey I dey serve. Some of them dey proud of their own gods. But if you see those people wey dey proud of their gods, hardly before you see them for town. Na village things. Dem no dey hide am. Those one for town, na some of them will say na because of shame. Some of them will believe say many people go avoid them. So some of them now, on Sunday they dey church, on Friday they dey mosque. But after that church and that mosque, they still get many. If you see Friday or Sunday, they are going to church or mosque. They dey open it, they will wear their jalabia, hold their tesubah. Christian too, they will wear makeup go church. But when they wan go worship the other gods now, they dey do like thief because they no wan wey me or you see them. That's why if you see all those spiritual things, most of them na in the, like the video you showed me, na in the night. Why they no come out daytime? No, they come out at the daytime. No, for town. That video me I show, no, no be night. For town. Now, wait, for example, now you dey waka comot for your house now. You come see person bring sacrifice for the T junction. You no go land and slap? It's not possible now. Any sacrifice wey dem go do daytime, I no believe say na for town. Na for village. They dey do am for village. That's why I say they are proud of it in village. But in town, they dey do am like say they dey thief. So the bottom line is that why they no just stick to one? They no fit, if they go back to village, they dey stick to their idol worship wey they dey worship. Okay, for that say that means generally they deceive themselves. They deceive themselves. That is just the language. Because me, I believe say anything wey me say I proud of, wey I believe say, man, this thing I dey call am, e dey work for me. Face am. Guy, how you take get this, man? Na God run am o. Na my God o. Okay, now imagine say I dey worship one, make I just call one name. Let me use your TV now. I dey worship this TV. Guy, how you, oh boy, na my TV do am for me. But them, they can't do it in this town, in this city. But go back to the village. I be tell wetin I face for Anambra now, for Enugu, sorry to say. This man is a man wey be say me and him dey do business, we dey buy bull. My colleague don even forget Bible for inside his car before wey he give me say make I carry come Abuja. But when we get set, he tell me say, man, we must go oracle. So imagine now, if that thing no come out, I will never believe say that kind man is a kind of person wey dey do oracle thing. But normally, man, you know, I go church o, I do this o. You know, they need quick response. Yeah. People need quick response. They believe say God too slow. God slow. That's their belief. Na their belief. Yeah, that's their belief. Na their belief say God slow. Then they find touch am, believe say one photocopy machine wey be say as they dey one time they give them. Na, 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 na. And if you check wetin, e just be say, I don't know how to put it, because me, I believe say all these people that do all these gods of a thing, they are kind of wicked. Na wicked-minded people. Yes. I don't know why I say so, eh? I don't know why I go dey beg something for that God's hand wey I dey worship. I'm talking about them now. For years, I never give them. But now, if I wan kpai person, now, na wait and get. I don't know, maybe you don observe that thing. I don observe am. Then, apart from that, you know, for that river, me, Junior Pope and the rest people there. Dem still talk say the river dey vex for the community. Okay. Dem don comot those girls body o. Okay. The state governor, police come there go comot their body. Nothing happen. Okay. We talk and Dem don comot the. Dem don comot them. So the chief priest say the gods are not happy. Say the gods need two cows to appease them and other things. My question was this: how do the gods eat? So I tell me say, ah, they perform oracle. I want to ask, how do the gods eat? Based on your question, I never go babalawo before. Like, if you ask me now, how my God, you know how God dey eat? Yes, no. Na through almsgiving. If you wan feed God, give people make dem no get. Deprivilege, yeah. How their own God? Because I no dey see say dem no dey talk about give to the needy o, for their gods o. How dem dey chop? If you watch, based on wetin I bin wan talk before, I never go babalawo before, go worship or anything. But the little from home video or from the history or from wetin I hear, from day one till now, sacrifice of a thing for all those gods of a thing, if e no be chicken, e go be goat. If e no be goat, e go be cow, based on the way we do. So I don't know how the gods eat. You never see gods wey dem dey buy car for? Car. Car. Go and their deep, deep east. Car, na the babalawo dey drive the car be that. You buy car, the gods go ask of car. The gods go ask of house. Who go come dey there? The baba. I no know. He too wan upgrade himself now. So wetin me I just see be say, man, I don't know. I can't, based on the question, man, because me I believe say the gods no dey eat am. Only wetin I know say gods dey eat, wey me I know, wey I get idea of, na all this one wey dem dey pour oil for their body or on top, or all this hot drink. But say God chop meat or chop chicken, I never see am before. So I still believe say anyhow wey be, maybe e get who dem go kill, maybe dem go share the meat. Some set of people go eat am, I don't know. But wetin I just know be say some sacrifice, I mean, to be given to. Not that I believe in sacrifice based on gods of a thing. The chief priest is the chief priest of that land. We don talk this thing before. Wey say spirit or not spirit. You get land wey you call them Jinn. Jinn. Jinn or not jinn. Anyhow we wan put am, there is power somewhere. Some people, some spirit dey there wey be say they are powerful. I know, I know. And these people, this spirit wey dey powerful, they na all these chief priests, na be their Spokesperson. Mouthpiece. So now, for this man to say they need cow, I believe say no be cow be their problem for that land. Na the blood. Maybe na the blood, because some of them na blood of all things that they use. That you thank God for bringing back out. Na some of them na blood. They fit eat the cow, but I believe that they use the blood. Okay, let me just say, Okay. Because of the chief priest, the gods must also look after a own chief priest as well. After a representative as well. So representative will take his share, him too will take his share. Share, maybe we will put am 50 But 50. But the thing, I know say God spirit dey o, good and fine. But my advice to somebody, make you go come church, come give testimony, and meanwhile the next day dey go church, please, make you know say the God make you dey go meet for church, go read that part of the Bible, make e say na jealous God e be. We get many people. He say e no dey like associate. We get many people. In fact, for our Quran, because we believe say sin pass sin. The greatest sin we go ever commit na sin against God. Na to associate partnership with God. Na be our own. No, you dey jealous God now. Na to associate partner is one of the greatest sin wey you fit commit, because you dey commit am against God. You dey deceive yourself. You feel say you dey deceive God. Stick to one. If na that your chief priest for village, stick to it. E go help you. Even God talk for our Quran say whatever you worship, No, you worship am well. Anything you believe in. Whatever you worship, you worship am well. They go judge you according to that thing wey you worship. Anything you believe in will work for you now. Na wetin my God talk for Quran. Whatever you worship, you worship am well. He will judge you according to that thing you worship. So, man, stick to it. The people make dem no believe, dem no want. No be say I believe say spirit dey o, but I have no businesses with them. You understand? No businesses. Stick to it. Before we round up, like this Junior Pope of a matter, I will advise the lady, the producer. I don't know who I will advise among all of them. When they produce that cow for them, then leave that town. They go arrest that woman. That woman need to be arrested first. When they provide anything wey that chief priest need, because sometimes all these people, they believe in those things. And I believe say that woman wey carry that movie go there, so ought to hear about that village before he go there. So maybe she know, she don't know. Let the woman give wetin the god. Otherwise, most of these things, the repercussion dey dey. Yes, exactly, exactly. The repercussion dey dey. So the best thing, if you don't attend one truck of cow they need, give it to them and move away from there. Okay, people go die for that village. See wahala. You lost goods, you lost people life for your village. You see people again. Yeah, yeah, yeah. Well, thank you guys for watching. Boy, Adams. Thank you. See you next time. Peace.